Itinaudi nga State of the Nation address, pinasingkedan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti panangipang pangruna ti administrasyon na iti pan nakapatalged ti sistema ti edukasyon iti pagilian. Kas panangipagita iti panang suporta iti kalikagom ti Marcos administration, nagkaykaysa ti Lawag City Schools Division Office. Gobyerno lokal iti syudad tilawag nga idadaulwan ni Mayor James Brian Alcid ken dagiti stakeholders iti inda panangadal kariti agdama a problema sangsangwen dagiti pagadalan, mangisursuro, estudyante ken kastamet ten dagiti nagannakda. Maysa kadagiti maobserbara na problema ket iti panagbaba ti bilang dagiti enrollees. From 26,912 in school year 2023-2024 to 24,687 this year. This downward trend across all levels is more than just numbers. It reflects learners at risk of being left behind. We must ask, what's keeping them from returning? Basari ti STO, kaligiti na palabas at talo atawen, agtultuloy ti panagbabati bilang digiti enrollees. Iti school year 2023 to 2024, 26,912 ti kabukla na bilang digiti nag-enroll nga estudyante, idinto at 24,687 laeng yan iti bilang da ita nga school year. Kabayatan na makita pa iti kinakurang digiti school personnel iti syudad. To deliver quality education, we rely on 961 teachers, 86 teaching-related staff, and 179 non-teaching personnel. While 84 of our 1,310 authorized positions are still vacant at this point, we continue to address this gap to strengthen school operations. Iti pan nakaibinsa-binsang dagiti na duma-duma panubok iti biyang ti edukasyon, nadakamat pa iti problema pakaseknan kadagiti pagadalan iti syudad a malaylayos no tiyempo iti panagtutudo, panakanayon ti school buildings, teenage pregnancy, dagiti kaso ti bullying ken kastameten iti malnutrition. Iti baet nga adda dagiti na duma-duma a problema, pinagyamanan ken binigbig ni Mayor Alcid ti sakripisyo ken dedikasyon dagiti mangipaspasigurado iti natalged a masakbayan dagiti agad-adal. Thank you from all the unceasing and ending support to all our new learners. Your unwavering support and dedication to the pursuit of knowledge and excellence of our young learners has manifested in your tireless efforts, invaluable contributions, and unrelenting passion for education have been instrumental in shaping the minds of our future generations. Pinisingkedan pa ni Mayor Alcid ti importansya ti consistency. Patsen na anapintas iti rubwat ti administrasyon na, ken idawdawat na itagtultuloy a suporta, panagkaykaysa ken panangipaay ti napintas sa serbisyo. Kunana anam na maenmet iti suporta ti gobyerno lokal kaditi kalikagom para iti pagsayaatan ti edukasyon. Don't worry, naala ka ni Sir John Viernes si request na ako iti construction of school buildings and repair and rehabilitation amounting to 300 million ako. So walang concern ng takil. Bali, intend na kinaapo congressman ko lang. So di last week, kung ito na yung request ni ang Department of Education ko lang. So they will review ako. Tapos na na duma-duma programs and budget in the City Government of Lawag, kaya mabalita yung cabinet na duma-duma nga proyekto kay programa. Mark Magdirila, Balitang Solid North.